2021 hk'awꞈ April ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, laˇ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12, 13. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 12, 13. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve kanˉ htaꞈ chi beuꞈ na taˍ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ k'oˆ laˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ htaꞈ haꞈ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Nawˬ hui daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lawˬ ve awˬ ceuˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ heˆ maˍ g'a tuˬ awˬ pon, laꞈ ka lehˬ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka k'oˆ ve chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ceh tiˉ maˇ awˬ ve yehˇ ve yoˬ. Lehˬ, naˍ paw htaw paˍ naˍ paw htaw ve, k'awˍ peˍ pfuhˇ paˍ pfuhˇ ve, laꞈ sheh aꞈ tehˇ tuˇ bvuhꞈ paˍ bvuhꞈ ve, bon yehˬ aꞈ laꞈ ka teˇ hpaˍ te keu ve, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ chi ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo laꞈ ka k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma tcuhˉ kuiˬ cawˬ le. Laꞈ ka k'oˆ ve chi, cawˇ ehˍ cawˬ taˍ ve teˇ maˬ cawˬ ve hk'e pehˬ k'awꞈ lawˬ hui ve kaꞈ teˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw leh, cawˇ ehˍ cawˬ taˍ ve teˇ maˬ lehˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leh ngaˬ hui chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ ve cawˇ ehˍ teˇ maˬ tiˉ cawˬ leh pehˬ k'awꞈ lawˬ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ k'o, chi ve awˬ yehˬ hkuiˉ dawˇ teˇ maˬ hk'e ceh hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Laꞈ ka maˇ hpehꞈ. K'o k'o, pehˬ k'awꞈ lawˬ teˇ maˬ k'awꞈ hui ve chi ve kaꞈ le, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, cawˇ ehˍ G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve teˇ maˬ maˇ cawˬ leh pehˬ k'awꞈ lawˬ, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve ceh tiˉ cawˬ k'o kaꞈ chi ve awˬ le, suhˆ hteh k'oˆ teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw leh laꞈ ka k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve cawˇ ehˍ ve teˇ maˬ kaꞈ cawˬ leh, chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve pehˬ k'awꞈ lawˬ hui ve teˇ maˬ kaꞈ nehˇ a laˇ htaˇ hehꞈ, pehˉ daꞈ a laˇ htaˇ hehꞈ, chi ve htaꞈ laꞈ ka tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ hpehꞈ ve hk'e le. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Chaw yaˇ chaw chaw caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve kaꞈ g'a cawˬ ve yoˬ. Caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o, le, mutual, အပြန်အလှန်, G'uiˬsha ngaˬ G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ caˉ daꞈ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o, k'ai ve k'awꞈ ve k'oˆ ve chi cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ G'uiˬsha geh lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ geh lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha caˉ daꞈ htaˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha geh ceh tiˉ lawˬ ve, G'uiˬsha chi ve te laˇ, oˇ ve te laˇ, chi ve piˇ laˇ, oˇ ve piˇ laˇ, ha k'aˉ laˇ, ga laˇ, gu na laˇ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ lawˬ ve tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui G'uiˬsha geh lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law k'oˆ ve chi teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh k'awꞈ lawˬ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, yawˇ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ cuˇ leh leuˆ yuˬ taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te leh ponˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇmiˬ cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tehˬ awˬ na nawˬ hui lehˬ ngaˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ nawˬ hui geh chi hk'e lawˬ ve yoˬ. Hteˇ k'oˆ k'o le, chi hk'e lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chaw yaˇ geh aˬ htoꞈ ma lawˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ te-oˆ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ haꞈ leh nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ yawˇ ve kanˉ htaꞈ te-oˆ. Yawˇ ve awˬliˇtawˇhkawˇ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ na yuˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui geh chi hk'e lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Cawˬ k'o lo G'uiˬsha lawˬ ve, chaw yaˇ geh lawˬ ve awˬ ceuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ maˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ-oꞈ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve leh yawˆ yan ve teˇ maˬ tiˉ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oꞈ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oꞈ k'oˆ ve teˇ maˬ leh, G'uiˬsha ve awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ na yuˬ-oꞈ k'oˆ ve chi ve shehˆ maˬ htaꞈ yaꞈ nyi G'uiˬsha lawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi yawˇ htaꞈ kawˆ-oꞈ, yawˇ htaꞈ yawˆ yan-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh lawˬ ve le. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ bon g'a le. Chiˇ mvuh liꞈ 111 maˬ awˬ taweh 10 maˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ g'a tuˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve teˇ ceuˬ yoˬ. Nawˬ hui cuˇ yiˍ g'a gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˬ. Tawˇ naˉ ve ka naˉ ve 10 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo, co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˬ. Tawˇ naˉ ve 22 ka naˉ 4 awˬ hk'aw lo, paw sha leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ heuˆ gaˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 34 tawˆ ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, nawˬ hk'a loˍ ve hk'a peu-eˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˇ htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 103 awˬ tawˆ ehˉ 11 awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chi ma ma haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ nawˬ g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a kawˆ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 33 awˬ tawˆ ehˉ 19 awˬ hk'aw lo, suh ve htaꞈ g'a ponˬ leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ hk'aw lo co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ tuˬ, suh kaꞈ maˇ g'a suh, co zuhˬ ha zuhˬ g'a chehˇ tuˬ ve, meuꞈ ve kaˆ ve kaꞈ nawˬ maˇ g'a meuꞈ kaˆ daꞈ ve awˬ bon chi htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chiˇ mvuh liꞈ 112 awˬ tawˆ ehˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo, nawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'a yawˆ yan ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, ngaˬ htaꞈ yawˆ yan-oˬ tehꞈ, ngaˬ htaꞈ kawˆ-oˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw a shu awˬ pon le k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve law. Nyi ma teˇ maˬ k'o, G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ tuˬ maˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi taˍ ve awˬ ceuˬ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ ceh ve awˬ nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ ve chi ve htaꞈ Iˉcaˆ k'awꞈ paw la leh shehˆ g'aˇ hpehꞈ la tcuh piˇ ve. Iˉcaˆ k'awꞈ cuˇ leh teˇ pawˆ Iˉcaˆ geh lo Yaˍkoˆ leh Iˉsawˇ k'awꞈ cawˬ leh, Yaˍkoˆ te leh yaˇ k'awꞈ ma la ve. Yaˍkoˆ te leh teˇ pawˆ yaˇ hk'a 12 g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve. 12 g'aˇ te leh 70 g'aˇ hpehꞈ la ve, 70 g'aˇ te leh oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo g'a ca chehˇ ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˇ ha hk'awꞈ hpaˆ chehˇ a ve teˇ yanˇ, chaw 2 laˬ g'aˇ hpaˆ hpehꞈ la ve. Chi pa taw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ tawˆ la ve. Heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ g'a caw toˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e leh oˇ kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ chehˇ haˉ taˉ kuiˬ Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ a ve mvuhˇmiˬ chi htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a ve k'oˆ ve chi hk'a peu-eˬ hpehꞈ la tuˬ ve awˬ lawn chi hk'a peu-eˬ Aˍbraˍhanˍ leh Saˍraˆ nyiˇ g'aˇ te leh chaw 2 laˬ hpaˆ te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a chehˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chi, a shu te ve le k'o, G'uiˬsha te laˇ chehˇ ve. Chi G'uiˬsha htaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ ve teˇ ceuˬ cawˬ piˇ-oˆ. Chi hk'e ceh ceh te laˇ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ tuˬ loˍ ve. Shehˆ ma teˇ maˬ, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, awˬ bon g'a tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ ve liꞈ 28 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a biˇ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh ceh tiˉ ngaˬ hui chi ve piˇ laˇ oˇ ve piˇ laˇ k'oˆ ve lawˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law. G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ lawˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve law. G'uiˬsha ngaˬ hui geh lo lawˬ ve awˬ ceuˬ oˇ ve lehˬ, ngaˬ htaꞈ yawˆ yan-oˬ, ngaˬ htaꞈ haꞈ-oˬ, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Chi hk'e te ve k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ bon g'a le. Liꞈ hpu hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Bon maˍ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 13 tehꞈ 14 vuhˇ suhˍ lo g'aw nyi htaˇ, nawˬ hui daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma, miˬ naˆ ma leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve mawˇ deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ nawꞈ puˍ nawꞈ pi hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, awˬ nu ve chaw ceuˬ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ nawˬ hui lehˬ yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ htaꞈ na yuˬ-oˬ. Nyi ma taˇ k'awꞈ heh chehˇ-oˆ. Nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ leh kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ maˇ nyi. Shu hk'awˇ piˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ. Yawˇ lehˬ yaˇ cuˬ shi leh mehˇchawˇma hui ve hpawˇ chehˇ leh suhˉ jehˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve mvuhˇmiˬ hk'aw ca chehˇ taˍ ve awˬ nu ve chaw ceuˬ htaꞈ htawˇ yawˇ haꞈ leh caˍ piˇ taw piˇ feuˉ piˇ deh piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui geh ca chehˇ taˍ ve chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui htawˇ teˇ pawˆ htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw hkehˉ chaw te jaw taˉ peuˬ. Nawˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan leh yawˇ htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui-oˆ. Yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh yawˇ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ-oˆ. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui awˬ pon uiˍ jaˇ ve anˇ tuˬ awˬ heˆ laiˉ ceuˬ te maˍ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ, yawˇ hui chaw 70 g'aˇ ceh tiˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi beuꞈ nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ maˇ laˬ piˇ taˍ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-oˆ. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a chi maˇ heˆ ceh tiˉ hpehꞈ kaꞈ, meuꞈ keu shiˍ hk'a shuˍ hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te laˇ g'a ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ bon jaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ g'a caˇ g'a k'awꞈ daꞈ leh, nawˬ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ laˇ chehˇ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha leh chaw yaˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ ve hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu taˍ heh taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ tuˬ kaꞈ loˍ ve law. G'uiˬsha ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ htaꞈ yawˆ yan-oˆ, ngaˬ htaꞈ haꞈ-oˆ, ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ-oˆ, oˇ hk'e k'o nawˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, tawˇ hkawˇ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ lawˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tcuh laˇ-oˆ. Chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ leh, ngaˬ hui lehˬ a ciˉ ceh tiˉ htawˇ maˇ la ve, biˇ la ve, daꞈ la ve awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˉ leh chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ paˇ awˬ ku lo nawˬ htaꞈ yonˍ ve chaw a ciˉ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a ciˉ ceh tiˉ ve htaꞈ cuˇ leh maˇ maˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw maˇ la tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ htaꞈ yawˆ yan leh nawˬ htaꞈ haꞈ leh nawˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ uiˍ laˇ mvuh laˇ leh biˇ la maˇ la tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ-oˆ, ga laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.